Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah itu kan akmalul khalqi, orang terbaik. Dan Rasulullah mengajarkan orang itu birrul walidain, terutama ibu. Uwais Al-Qarni itu menangi Nabi. Saya ulang lagi, Uwais Al-Qarni itu menangi kanjeng Nabi. Kok kira orang menangi? Beliau seperiode dengan Nabi. Tonggo-tonggone kabeh wis do sowan kanjeng Nabi. Nangis. Nangis nangis. Karena diceritani wong do ketemu Rasul. Tapi setiap pamit ibuke egois banget. Ibu Uwais Al-Qarni egois, pol egois. Lah cung, dulu kan jauh ya, artinya perjalanan kan mesti lama. Posisinya di Yaman. Kila di Irak, ya Yaman lah ya, itu Yaman atau yang dekat perbatasan Irak atau pokoknya kawasan situ. Pokoknya adoh. Ibu ora bareng. Nangis Mas. Ibu ku nak pengen ditinjuk gendong, ora mau nuntun gendong. Akhirnya Uwais Al-Qarni iktifa be ajarane Nabi. Piye-piye ngapi ibu iku ajarane kanjeng Nabi. Aku ora ketemu Nabi tapi nglakoni ajarane Nabi. Iku gati ning ibu. Kabeh kancane tanggane do sowan Uwais Al-Qarni. Tapi apa yang terjadi? Justru ketika khalifah kanjeng Nabi sepuh-sepuh sering ngendikan, ya Umar khairul qurun Uwais Al-Qarni, sampeyan periode terbaik ono umatku jenenge Uwais. Kowe nak ketemu njaluk donga. Jari Umar, kalau ketemu dekne alamate nopo? Dekne itu tahu dek penyakit baros, yuk ngilangi pangeran terus dilangi kabeh, ilah mau diadirkan kecuali sak koin. Ke pangeran itu senengannya kayak iling-iling, anak hilang belas sawangannya kok nanti penyakit. Nak wong soleh kok berpenyakit sawangannya kok dongane ramanti. Jadi ke pangeran. Lalu kayak pulau barang itu salah no, pulau nu nak dongo manti. Tapi kalau itu dongo kadang ramanti, termasuk dongo anu kesugai ramanti. Mereka nak mandi, kok berarti aku dijali tanggung jawab pangeran itu gara-gara kok dongo anu suge saiki katut wedoan. Itu salah kan? Lalu kalau seneng nak ramanti, mesti over, nak kayak manti suge, over tak jamin. Ya orang ono ya. Terus wongnya itu matanya biru, pokoknya disifati mbek Nabi. Orangnya dulu hidup di Qarn, sekarang hidup di sini. Singkat cerita, Uwais Al-Qarni itu nggak pernah ketemu Nabi, tapi malah dipuji Nabi, orang terbaik di era tabiin adalah Uwais Al-Qarni. Dan Nabi pesan ke Sayyidina Umar, kalau kamu ketemu harus minta doa ke dia. Ketika Umar itu jadi Amirul Mukminin, Uwais Al-Qarni singkat cerita sampai Rasulullah wafat atau intaqala ila rafiq. Nah wafat masih bagus. Intaqala ila rafiqil a'la. Niku mboten kepan. Ketika era Sayyidina Umar jadi Amirul Mukminin, terus setiap ada tamu dari Qarn itu kampung halamannya sinten? Uwais pasti ditanya. Hal fikum Uwais Al-Qarni? Apa di antara kalian ada Uwais Al-Qarni? Lama-lama saking mangkeli hadirin sering ada pertanyaan gitu dari seorang presiden. Sesuai takut. Lima daya Amirul Mukminin. Kenapa dengan dia? Dia itu walinya Allah gini-gini. Jari sopo? Uwais Al-Qarni ku gendeng. Karena di kampungnya dia itu nyon sewu tapi aja tiru. Dia itu jarang Jumatan. Dia itu makan itu dari pelonco, dari biti-biti itu semacam pelonco kerai ning nggone jabal-jabal iki cara mriki kados kotoran apa jenenge. Sing dibebuan tleteng gitu. Tempat sampah di sana tempat sampah gitu. Apa? Sing guri omah dibebuan kotoran macam-macam. Tapi ora di sana tempat sampah. Mas bala cara bahasa Arab. Jogangan ya jogangan. Mesti ora ono tempat sampah. Koyo tau suga koyo. Lama ono tempat sampah. Ora ono. Tempat sampah wong mapan. Omahku ora ono.
Pertama wong engke-engke mun saiki ono sampah organik to. Kaca apa nek? Kertas wong engke-engke ngono. Dianggap wong gendeng. Lah dekne dadi wali kutub terbaik di era tabi'in iku amale ngeten nak mbok tiru. Dekne misale di beras 1 kilo tapi aja tiru. Kowe ora ngarah dadi wali tetep rugi nih rugi. Rugi. Wis ora bakal dadi wali koyo sinten? Paling wali nikah. Iku mesti yang ngerti anak wedok ya. Lan kula niku mulane nek sing anak wedok ngaku wali yo lah. Dia anak apa? Wali nikah maksudnya. Dia itu amalan yang ngeten niku ngono. Dia itu tidak berani punya uang atau beras atau apa saja yang menjadikan potensi dihisab. Misalnya gini, dia kok jadi beras 1 kilo. Bengi iku dintekno. Kau duwe karek 100.000 ya dintekno. Alasannya, Gusti saya ndak ikut tanggung jawab dan ndak mau menerima hisab. Nanti kalau ada orang kelaparan jenengan nyalano kula mergo kula di beras kok ono wong. Dadi dintekno ben sok ben ra kena hisab. Ono melarat kok ora pakai beras. Kula ora duwe. Jadi ya dake, artinya ya dake. Nah, akhirnya resiko nopo? Dekne ora wani di klambi loro, kuwatire nek di klambi loro ono wong ra kelar tuku klambi. Sementara dekne di klambi ser. Ya mok sing tok. Akhirnya apa? Kalau pas Jumatan kok pas iku najis, ya ora Jumatan. Mergo dekne pikirane putih. Lha mulane ngomong jauh-jauh tiru ya. Kowe niru ora bakal dadi wali kutub, Pak. Paham? Soal hasil, lah dene yo mau mangan barang sing diperebutkan. Dagangan senajan toh halal itu sesuatu yang diperebutkan, tapi nek wis didakok ning sampah. Artinya yang punya saja ikrot, yang punya saja ingin membuang. Ini pasti halal. Mau jadi tiru tak bulan balik aja. Lho kene kan cerita wong saleh ora perlu niru kan. Mus penting seneng wong saleh ora perlu niru. Saleh ngene-ngene ora perlu tiru. Niru soleh sing sugih, sedekah kayak Abu Bakar, lah iku tiru. Tapi sugih sih. Padha angel lho asline. Kowe ngidolakno Abu Bakar sing ngamal ning Nabi, syaratnya sugih sih. Lho umur-umur sakmene ya abot. Dia itu ilmunya gitu. Pokoknya enggak boleh atau enggak berani punya barang yang nanti menjadi alasan Allah bisa. Jadi persis Kanjeng Nabi itu angger dalu, badhe sare kok ndek dhuwit sak dinar. Gak iso turu. Mau kamlaku kok tetakoki Aisyah jenengan ora iso turu ning omahku iki ono dhuwit dadi kok wong akhire Bilal bebo mlaku-mlaku pokoke akhire ya entuk butuhe Nabi kuntek akeh niru Nabi bagian iku kan yo ora iso ayo kepengin nirune sing bungsong Nabi itu isinya ndak satu tapi Nabi enggak berani nyimpen dinar kowe wani niru sing senane kok niru sing enak Nabi cingkrang balok cingkrang. Nabi hafal Quran. Ayo nak wani. Lagi sering dibantah. Anda ini kiai kok tidak cingkrang. Tapi aku hafal Quran. Nabi ku hafal Quran. Dia hafal Quran. Angel di. Jadi wong boyo mikir. Jadi rasa. Nah iya, ada sunah Rasul ra cingkrang tok, termasuk hafal. Ora terima hafal sing gowo. Berarti nak wong rapal Quran yo rapati anut. Ya tapi aja jero-jero. Lah kono jero-jero nek lane iki maksudnya ya jero-jero. Biasa wae. Akhirnya singkat cerita, Uwais Al-Qarni dilakopi khairul qurun Uwais Al-Qarni. Lah Ibnu Hayyan nih, wonten sing maca Ibnu Hibban. Nek kula niku keyakinan kula Ibnu Hayyan, mergo titike ku ana sing ketitik bak harus ketitik. Ya. Itu seseorang yang tahu hadis tentang Fadhail Uwais Al-Qarni. Ini betul napa-napa kayak kalau cerita mergo dzikru sholihin apa tatanazzalul barokat. Ngeling-eling wong saleh iku dadekno berkah apa? Ibnu Hayyan itu ngerti Fadhail Uwais Al-Qarni itu digolek. Digolek ora ketemu, berhari-hari ora ketemu. Ketika ketemu itu ning gone Sungai Dajjal. Makanya saya tadi bilang betul dia pertama orang Yaman, tapi lama-lama hidup di Irak, di Qarn itu kawasan Irak. Buktinya dia ketemu Ibnu Hayyan itu di Dajjal. Dajjal itu sungai yang di mana Irak. Niku mau klambine sitok pas badhe wudu. Senengane wudu, senengane pakai pakar banyu wudu. Dene sedang wudu yang.
Terus si Ibnu Hajar tadi tanya gini, anta Uwais Al-Qarni, apakah kamu Uwais Al-Qarni? Terus jawabnya, Uwais, apa kamu Ibnu Hajar? Iya, kok kamu tahu nama saya jadi? Terus saya sudah tahu kalau kamu mau datang gitu. Wah, berarti gue Uwais Al-Qarni tenan. Maksudnya nak palsu kan gak muka syafa. Nak KW kan gak muka syafa. Ini sampai muka syafa itu berarti asli. Masyhur. Kemudian saya ajak salaman. Iya coba tiru. Nah aku niru oleh. Kemudian saya ajak salaman, dia menolak. Fa'aba ayyusohifani. Dia menolak, saya ajak. Nah sebetulnya kalau seperti itu memang kita harus sepakat. Salaman itu sunnah. Saya sepakat, salaman itu sunnah. Tapi ada orang tertentu yang salaman itu sebaiknya jangan. Masyhur itu Abdul bin Mas'ud itu kalau di daerah dicucuk itu tidak mau. Ketika dia ditanya apakah ini haram, tidak. Tapi kamu hina, zillatan ditabek wa fitnatan ditmakbub. Sing derekno nyucup iku ino, sing dicucup nak ra iso jaga atine ujug. Sehingga ada ulama yang menghindari salaman. Tapi ya kadang-kadang salaman. Makanya wong ngaji. Nah misalnya kayak kiai debutan ana santri duwe lho nyucup kok mbok didol-didono wong. Nah kowe ono sing nyucup ino, sing dicucup ujug. Makanya ada ulama yang biasa saja. Tapi ya tetap kita mengatakan salaman itu sunnah. Selagi tidak melahirkan fitnah. Makanya ngaji coba aman salaman sunnah ngono rom ilmu sepi. Ngajimu lagi pirang. Di Uwais Al-Qarni itu jenis orang yang cara berpikir kayak Abdul bin Mas'ud. Jadi orang terlalu terhormat itu sing anut ino, sing dinut rawan masyhur. Makanya setahu saya orang-orang alim itu ya biasa. Mbah Mun kadang salaman, kadang buatan bapak, kadang orang santri salaman, kadang buatan. Karena sesuatu seperti ini itu tidak mengikat. Karena kalau mengikat nanti sing sitok ino terus, cucuk terus, sing sitok nara kuat. Ini catatan. Enggak mau tajak salaman, beliau enggak mau. Terus Ibnu Hajar tanya, saya beri ijazah. Jawabnya lucu asal. Yo jogeman ninggal sholat jamaah, yo jogeman ninggal urusane wong akeh. Pokoknya anut konsensusnya wong akeh. Padahal di ide ra umume wong, tapi nak ngandani kowe iku sing umume wong. Piye gitu. Ya oleh ngandani talzam jama'atal muslim. Tak tertakok. Lah jenengan dhewe kok ngono kowe aja takok aku ya jangan tak. Ngene kula sering nak ngaji kowe jangan tak. Kelasnya berbeda. Ora kok terus kula nganggep kelas kaya khusus mboten. Kula iso bayangno, kuwi jeneng ra kuat. Lah kan kuat piye? Dua ngalimmu berat kan. Bon singkat cerita, Sayyidina Umar pada akhirnya ketemu terus ya Uwais Al-Qarni istaghfir lana wa. Kita ini meminta supaya kamu mengistighfarkan kita. Uwais Al-Qarni nangis. Gak gelem tenan. Akhirnya Umar ngaku kartu as sing ngongkon aku itu sing itu Kanjeng Nabi. Terus wala budali minta awana ngono yo gelem ra gelem nurut. Ndonga. Mau nangis kan. Itu menjadi pepatah di dunia tasawuf. Wa kam bin masyhurin bi barokati mastur. Banyak Umar yang masyhur ternyata ada barokahnya mastur. Dulu ketika Mbah Bisri terkenal itu ada kiai alim di Rembang namanya Kiai Makbrur. Dulu ketika Mbah Imam Sarang terkenal ada Mbah Zubair. Itu mesti ada. Ada ulama masyhur, ada ulama masyhur. Dulu ketika Imam Syafi'i terkenal ada namanya Syaiban Ar-Ra'i yang enggak terkenal. Dulu itu biasa. Orang terkenal kerjasama yang dengan yang tidak sama-sama alim, tapi sama-sama alim. Itu Uwais Al-Qarni, sehingga dia tidak mungkin kena hisab. Jadi duit itu tidak neblas, ben nak ono ngradi duit, dia ngradi salah no pengira. Beras itu tidak neblas, ben kalau malam itu gak ono wong di beras, dia ngradi salah no. Kewani, oh rawani kan, di beras sak pintali cek wedi. Ya tapi kira usah terus darani Kiai Liyo sing iddikhar salah nggih boten. Ana ilmune Sayyidina Umar iddikhar, Rasulullah nggih nyimpen. Wong Rasulullah nak ngendikan ngeten, khairu shadaqah makana andhri hinan. Api-apike sedekah iku sing sisane wae kowe cek ketok sugih. Niki kula tahadus bin Emat, kula nu sering ngekeki mangan santri ngaji maksudnya. Itu ada seorang soleh betul ya soleh dan dia alim. Takjak teng gudang kula. Roh teng gudang kula ada beras 1 pintal lho, berarti ora usah kuwatir Gus Bae ku melarat. Beras ku kuat. Karena tadi ada syariatnya, ben sing mbok kei ora sungkan, kowe lah ning indukane kudu ketok. Lho.
Mergo nak kue terus bar ngekeki melarat sing mbok kei kan yo sungkan. Nah iku yo ono ilmune iki melok jalur iku wae. Mulane termasuk masyhure kramate Badullah Salam gurune bapak iku ketika ana wong ngaji hikam kudu keimangan ada sing ragu. Badullah nek iman sak menaki terus wong digandeng dijak ning gudange Badullah iku delok ngisor nganti atap ku beras kabeh. Kowe kok kuwatir aku kentekan. Lah aku itu sak pintal setengah ora usah sak penuwun. Ya kan ya keramat itu bertahap. Tak jamin trenku naik sebenarnya. Karek ngenteni ae. Ngakhir tambah tuwa ora. Tambah keramat. Saiki tapi sono alamate gitu. Jadi ono harapan lho. Kok nyatane kula ngrumat wong akeh ya ora melarat. Jadi sono trene wis ketok. Jadi semuanya itu bil ilmi. Uwais Al-Qarni seperti itu ya ada ilmunya. Dia takut dihisab. Karena ada orang kelaparan yang dia saat itu punya beras. Tapi sing kaya Abu Bakar, Umar sing nyimpen yo dia alasan piye-piye isane ngamal ku nek ana barang. Lah nek ana barang oleh ngamal. Supaya sing dikeki rasungkan kowe kudu ketok lu